mfundisi wami. Sister, Unjani? kuhle sister, kunjani? Hey, siyazama. Nkosi yami. Hallelujah. Hey. Hey. Hayi angihlelanga wona mfundisi. Ewephi. Angihlelanga tata. Ewephi. Endihambeleyo ke into yokuba ndifuna ke ngoku ezikaKhesari uKhesari. Andikuva bi xa usithi kuKhesaro cacisa mntanami uthini bi? Ke ndikucacisele kaloku tata. Nkosi yami. Andithi wawuthe ukuze ndifumane isikhundla sam hanana fleka ndibe nendoda atsha amadama namanzi nayo indoda. The man. Kaloku bi lento mntana inkosi endikhonzayo ayihambi ngehlobo uyi-understanda ngalo. Akuthi xa ufumene indoda ufumane isikhundla, ufumana indoda qala uze nayo apha kum enkonzweni siyisikelele loo ndoda ekuhambeni kethuba ibe kanti iba limemba okanye umuntu okhonza kwalapha kuthi enkonzweni uzokwazi ke bi u-elevated okwiposition esokunika yona. Mntanam injalo ke bi ihamba apho ke mntanam, ihamba apho bi. Hayi yazi yanzima ke ngokutata lento. Akwandinzima yabi ubunzima bi akahlala amaSirayeli kumhlaba seJiputa ebunzimeni bi, kodwa uThixo esimkhonzayo wawakhulula amaSirayeli ebunzimeni. Nabo bunzima mntanami uThixo uzakukhulula nabo hamba yo, kodwa uzobuya kuye uThixo esimkhonzayo. Banjani nawo bi? Hayibo Nkosi yami. Thixo walusolungileyo kenelela kumkani kwelibandla ubulwe obunzima ubi abufumanayo, alifumane lisoka malusolungileyo, alifumane ndisikelela Thixo kaAbraham, ndim-elevate ndimnyuse ubi ayifumane iposition yakhe. Kodwa Thixo sicela kwesisoka lakhe ulizise enkondlweni, ndilibeke isandla malusolungileyo livume into abangaba lona liyimembele cawu. Cela kweke bako losifuna inkosi Jesu Kristu. Amen bawo. Awo, mfundisi. Haleluya kunjani naxhepho? Mfundisi manje. Ngaba ndiyaxoka nanti. Nkosi yami. Sibulele basikhupha zifa. Nkosi yami. Emillions eBrooklyn mfundisi. eBrooklyn. Haleluya. Hayi ndiyakufa aba wonqadi. Ukugqibela ngalamini nanti. Yewe man. Wawuze apha. Haleluya. Uhamba noPhi nomama uJoyce. Wandithembisa ngokubanjiswa ibele. Jini man, kuhle man bawungxaki uThixo nathi usigcinile. Ngabe namsola uThixo indlela esihamba kuyo. Mayingabindi impilo mayingabindi ungashumayeli nathi akwaze ecaweni apha. I understand. Akukho pulpit. Nkosi yami. Bawo man ukhona umama lapha. Umama lapha. Yes. Ufuna umama lapha? Umama lapha ukhona. Ukhona umama lapha nantsika yima kanje. Nami gqibela yini. Lapha nantsika nokuthi benzela umama wakho. Mntwana. Umfundisi nantsika ufuna wena. Mfundisi, nanku umama lapha. Umuntu wami ke ubona. Isithi umama lapha. Ayibamfundisi. Yimi umama lapha. Unjani mfundisi ungathi uzondibhida ke ngoku.
uthe ufuna umama walapha mntu wam uthe umama walapha ndicela umama walapha uyandothusa uqephinde sithi umama walapha again ndicela umama walapha nanku umama walapha ukhona nanku umeri umeri Yebo, ngavakalayo Mfundisi umeri xa uthetha nam nantsika ungabojikeleza ndiyaqonda awungabojikeleza hayi ndicela umeri tata ubothetha ngqo bendingazunukisa ubufu unompikala uthe umama walapha nanku nantsika umama walapha uyandiva na xa usithi umeli ke ngoku shem hayi akekho umeli Siya. akekho shem umama lapha lo umama walapha umntu wam umntu wakho ba Ndiyakuxelela. hayi bendifuna umeri ixhego lam bengalofumana noba ngamanzi bawo uthini ngomfundisi amanzi ndicela umama lo wekhaya andiphathele amanzi tata Baby, Mfundisi, ngiyantuma. uyabona ke mfundisi uyabona mfundisi ukhalisa umntu wam usuka ngapha kule ndawo usuka kuyo nantsika uthe ufuna umama walapha ndiza naye wathi ufuna umeli Bawo. ukhalisa umntu wam ngoku Bawo. uyabona ndiyenzayo ngoku Bawo. asizuvana mfundisi bawo uwana uyakhala kwabe ngafumani bantwana wakhala uwana wafika u-eli wamthuthuzela Dame, wade ma, thubeni Mfundisi, kuwana Mfundisi. wakhala uwana Mfundisi. wakhala uwana akukho hana apha mfundisi Amanzi, ngicela Nkosi yam. ngo-elapha ngicela Amanzi, ngo-elapha Nkosi ma yam. khalisa umntu wam thenge Amanzi. ngohana o-eli apha secaweni apha ambashumayela pha ecaweni nantsika hamba mfundisi hamba fokof hamba tyhini uzosela xa kukumeli lo mfunayo nothi ngoku Hamba, Inzima. mfundisi hamba inzima into lapha kwelikhaya inzima into elapha kwelikhaya kuwana mama kuwana wakhalayo kuwana wakhala wafika u-eli wamhlangula mfundisi ngawuhambe nantsika futhi tyhini hamba mfundisi umfundisi otyeni nalo sinani nesi situtsuku ngicela ngo-eli apha hamba nantsika hamba usela apha uhamba ucela amanzi apha endleleni azuva amanzi apha khalisa umntu wam apha xolo bhebhe xolo mntu wam xolo laa mfundisi isitutsu bakamama endingene edini sitalo sam xolo ma konke uzokuthuma apha tyhini caphukisa cela ngo-eli wena lokhu awungomntu othenjwa wena uba wena hey uyakhumbula ndihamba nawe apha siya ngapha kwarhadi galamini ndithi noti ulux kham inombolo etshayina kabethi lo mntu okethe uyeza hey 14 ndandilityaziswa ngubhi ngalamini ndandilityaziswa kumabhibhibhi ngalamini kaloku ngoku unqumla wena ubhi uthi mandihlale phaa heyi ngathi kanti ubhi uyakutswebela wena uthini ubhi ndiyabazi ke mna kabasisi becawa bayayithanda bayilangazelela ijerusalem entsha wena uthetha unolwimi wena unolwimi wena uyayithetha kwangokwakho uthi uyanditswebela ngamavakalayo ugqatsi kwava pha 14 hey kunzima ungathobi kwayifowuni ngoku 14 joka wathi kum mandingene ndangene xa sifika ngaphakathi mandingene ndangene ebhedini Ebhedini? 14 Joka, thula wandithi intloko wandithi ngalo wandithi fuba wena mna wandithi mathanda wakunika yonke nantsi ijerusalem hey yadlala ubhi ndithembe kangaka ubhi umane sithi khanyo wake wabiza ngela hlobo wena efondini ndithetha mani ubhi iyellow bone lena fondini lo nguye lo ukugqatsisa kwava umabhibhi hey kodwa hayi indlela bendimthembe ngayo Uyahlanga. ungatyisa iontshi ipudingi hey obhi banjani mani siya uzawuhamba intongo uzawuhamba ndihagu kuwe hama mhlobam Hayi, kuwe. no Ihagu kuwe. andithethi njalo mani andithethi njalo but ke sendithetha nje hey ubhi yazi msiyana kholelo siyana nina norhadele neentwano zalapha next door ngxaki ninayo iproblem ingathi aninifuni ninomona ngam nindibona ingathi andinanto kama kwesini kwesini Uzawuthini ngoku? hayi mabedi ndisatshoka into zawo ndisatshoka into zawo unamachamba ke amachamba ekhapheshu usathetha ngamakhaphetshu ufowunela yena isa 40 unayo nenamba
Hey, yadlala wena. Beulah phone, come in. Hello mapipipi. Oh, hello, Kanyo. Unjani isithando sami senhliziyo? Ndiyaphila gila lami, unjani wena Ntombi? Oh, I'm super fine my baby. Oh. Joka man love. Uphi Themba lami, uphi? Dilapha kumendlini baby man and namhlanje ndifuna uzapha kum man please because ke ready. Hey, how about your the woman? Yeah, God. Yeah. Woman, is a boom neck. Ndizapha kuwendlini namhlanje. Mamela ke sithando sami sa. Ungalibali ukusela la mbuthana mduku. Ungayilibali. Woman, because kaloku wena uyazazi ba wenza into the 2 minutes. Uyake izinto the 2 minutes. Lekanto. Yabona ungasho nje ba wena uyicase yaka Dr. Tebelele Aphile Communications Uzele lonto. Kokoroko uyikuku Hamba. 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 hayi mnanam Hamba. sala Hamba. ndiqondile befuna ndoni kuwe Hamba. befuna ndoni kuphi hey ophi abanalanda hamba Hamba. Kono ndayihlalela nawe hamba Hamba. Uthi ndiyinkukhu hamba. Hamba. Hamba kwami. Uthi ndiyinkukhu kodwa inkukhu wena uqinisa ngayo imoto. Awuyazi inkukhu ibalulekile. Uyazi inkukhu ba iyona nto inkulu lapha ebantwini. Ngola ngenkukhu kurukuku. Phela kakubi. Fana thethe nalo P. Indlu Yeah. izathi iyadibani i-beef talk esuphini like uthi ufake isoup ufake i-beef talk Yeah, bese babayo bawukazi. Faka babayo. fake babayi Faka babayo baliphambalaza kaloku. okay kami ndiyichathi zamadlozi yani ongena ntoni andifoni yenza irharhe yam Hayi alincadi babalaza. kami bokazi kami sabetha amanzi Uyaphi kami ndiyenza bokazi yes Nditye nini mna? hey kami ufuna ndinakona mna Ndikuwe nje uzothini kum hayi kodwa wena nomnandi hayi kunento ukufonela bonini ndithi kuwe ngathi yenze Facebook for nefoni yami kaloku icimile ngoku ngoku ithini into ongadubisi nomntana hayi jini uzomjumisa umntana ndifondibonela ngokwam fondeni andifuni nto yenzayo into ndithanda into ifihla akhona ndifihlayo nomnandi akhona ude undikhawulele nomnandi ndibe cela usuke wethu nomnandi awuzozingenela apha endini xa nini ndisithi kuwe mna ndima wathetha nawe nomnandi athi I love you uyenza I love you back kum wena funeka ibe ndima oyenza njani nomnandi nomnandi wena uzawulahlwa wena ndicela ungena nomnandi lokulahla wena lokulahla wena nomnandi over ke fuck off hamba hamba nomnandi fuck off man hamba Uyatsho kukutya. bokungena hamba mani cela mani yeza futhi nje khayicime uhambe nomnandi mani nomnandi ayifuni wena into lapha endlini yandithi ubutheni kum nomnandi ubutheni uba mani xa ebhedini ulele nomnandi ndicela uhambe yakhe phuma nomnandi hamba manene manje yathetha nakujonga nomnandi ngiyaqala uthi cela foko undiphuzeke ndakuheta wena cela undiphuze cela uphume nomnandi cela undiphuzeke nomnandi xa uhambe kwami mani ufuna ndingathi ndiyindoda erongo yenza ijena urongo mosi cela uhambe nomnandi bazawuthina abantu hayi kodwa wena rhatebe sana nomnandi ndiyaziqonda nepati nomnandi ndiyeka ungaphinde undifowunele ke fine okay khona ke ungayi right fine hamba nomnandi hamba ungaphinde uzijonga wena aphinde uzabo get away yeza futhi come on man come on baby Sasa baby ngiwami nendwendwe sisam inantsika imangaphi ndandithe andifuni insurance uyaqonda ndandifuni insurance ndandifuni insurance yintoni ngomhlolela ingathi ndizofa nanizile apha nibathathu ndakuxelela uba ndifuna insurance uzawedwa ngocima zoyifuna umntu wam ngabantu be-insurance ngabantu be-insurance zapha ndizala ntsika ma ndizalithethe napha phandle sisi awupha ndidwe Joyce
Ndoni ufuna ndoni? Ufuna ndoni? Kani usisilungilelo nje. Hayi. Ufuna ndoni mntana ndithi? Uthi uyibhala ohlobo igate. Ufuna ndoni mama ndini? Ufuna ndoni komJoyce? Ndingakanani jonga Joyce ndiyipunki umdala xa ungena phezulu abantu bejongile Joyce into lano. Hayi kodwa. Ufuna ndoni kom? Uyakwazi umphoxa umntu. Andikuphotha. Okay, sorry Joyce. Joyce, nifuna ndoni kom? Ndisise isikhaftini kaloku esongonto ngasi. Kutheni Joyce xa uzisa isikhaftini Joyce okangibhalela uFacebook? Hayibo, iyafundisa ubhosa ku Facebook. Joyce, theni unqena usuka ngapha ezantsi nize kum ngenyawo ungabi nawari naye ebus fare. Theni unqena Joyce. And ngabe isikhaftini sami Joyce. Ukuthi xobe. Joyce, nenza kwadi yabo. Thank you Joyce. Hamba ke ngoku. Andinifuni Joyce. Especially wena Joyce, umdala kum Joyce. Kodwa wasanti umdala. Ndiyayazi loo nto. Joyce iza kuma ngorhatya man Joyce man. Ndoni man. Ondize ngorhatya ngoku. And ngoku usakhona uba ukazi apha ndiza kuxelela uba into ezayenza njani. Awuthetha kakuhle ke ngoku. Ya, but Joyce sonuzizela apha man. Hamba Joyce ke ngoku. Hamba. Bye. Hamba Joyce. Akusakhona lo mntu. Joyce, hey man, go man. Get away Joyce man. Bye. Bye-bye. Hayi khwaza lalwani ukhwelisa ujikelele. Musikwazi. Hayi bafuna uJoyce apha man. Ngijongisa ngamehlo.